Хабар арнасынан басты музыкалық жобасы. Кавер шоу! Әзірбайжаннан арнайы келген қонақ Лалелия. Көргенімізге өте қуаныштымыз. Есет Жарылқасын. Римма Ахметова. Өте керемет. Ермек Шынболатов. Кавер мынау сөйлеп. Талантты танып, талабын шыңдайтын. Кавер шоу. Сенбі 19.00-де Хабар арнасында. Неге көңіл күйің жоқ аман? Сенің арманың осы ма еді? Есіңе түсір. Білмес еді ғой. Ол сенің арманың еді ғой. Үлкен үй, үлкен машина, атақ, абырой, ақша, мәнсап, бәрін алдың ғой. Неге тойымсызсың? Е, мен де тойымсыз. Мен өз керегімді алдым. Бірақ қандай жолмен? Аман, мен сені күннен күнге танымай бара жатырмын. Аман! Аман! Тұрыңыз! Ой, не болды, таң атпай, а? Не болды? Біз кетіп бара жатырмыз. Қайда? Деп сұрайды деп ойладың ба? Әшінде сұранбайтын ендер ғой. Бар, кете беріңдер. Қайда мен қуанам. Жарайды. Бірақ қатты қуанбай-ақ қойыңыз. Біз Майра екеуміз үйлерімізге барып, заттарымызды алып келеміз. Тимур ерте кетіп қалған. Кетіңдер, сендерді көргім де келмейді, естігім де келмейді. Бір кетші, есік жауап кетші бір. А? Есік жауап кетті. Иә. Осындай бөлменің бір өтірік айтпасам, жүз есе ады ғана үйдің ішіне. Ауласын көрсеңдер, шок боласыңдар. Шырша, барлығы бар. Көрдік сырсын. Сықсың, ә? Ол жаққа қалай барып жүрсің? Енді мен кішкентай күнінен жетім өстім ғой. Қатты қиналдым. Мектепте маған тегін киім, тегін тамақ беретін. Ренжімеші, Тимур. Өткенімді қозғағым келген жоқ. Қалжың, ей. Білмеймін, солай болып қалды ғой. Әзірге маған барлығы ұнап тұр енді. Онда не үшін келдің мұнда? Енді шыққан жерімді ұмытпайын, достарыммен қоштасайын дедім. Одан мына киімдерімді алып кетейін дегім. Мен футболкама қайта. Аш алдыңды. Жай ма? Мен сәл ауырым құрап тұрадым. Суық тет. Аш деме. Осындай әдеттерің қашан қойысыңдар? Сәл кетсек, киім киіп алатын не әдет? Жарайды. Досымсыңдар ғой. Киіп енді. Рахмет, Тимур. Рақ әкеп таста.
Tamam, dayınsın koy ya. Gittik. Tağı da kaygı köşemiz. Ol uyu var koy, mına uyudun kasında saray siyahtı. Konak bölmesinin özü, osu yü siyahtı koy. Kıştı mına ıski. Hepsi Rusbay mı? Koşsun onu. Rusay biletti. Çırı, koyayım da. Hazır. Abayla, bulay şur. Ya basın da böyle. Beni, bu benim iyiyim. Hoş geldin. Ayağın şişmeyi yürübürsün bulut. Amerikalı ilerideki çaktı o. Senin de aynı. Barıp sırtta kutu oturayım. Abay. O! O, Jora kınaysın. Ben kurum bir gittin o sen. Seni anda yet kalıp deyip yürsek. Ya, Jora'da kettim koy ben hazır. Sol jokta desinler de bulut. Onda sen bunda ne istiyorsun? Zatlarımdan alıp biten dek geliyordu. Ne yığın zat? Sen de dın yok. Ana tüsek onu da alıp geteyim de yürüyorsun. Hey, tappay yürsek sen tık ketipsin o. Jaksı jigitter. Senden koşlaşıp geteyim dek geliyordum o. Jaksı. Алмапсыз ғой. Алатын түкті жоқ күн. Ай, ол жердегі заттарды алсам бар ғой, сен үйге барған соң маған сұрыптатып қоясың ғой. Жүр. Okulda bir zürgen mi? Aman, aman, durşu, durşu aman. Ne oldu dağın atma? Birisi Jora, birisi sen abden mazan alıp bittindir o? Jora ekibizi bir qatarga koyuşu bulma, eş kaşan. Ne oldu ayçi? Dalada şu, adam degen dola, polizia kep tur. Şıkıp körüp kelşi ne bolganın? Ey, şıkkana kiyin köremiz. Ne şıkkana kiyin? Kino. Kanda kino? Aman sen sandıraktap tursun oyarşı. Qaydağı kino. Oy Janna. No bizim köşemizde kino tüsürük dep köşlerimizden bärin ruxsat surağan. Biz son ruxsat berdik. Endi tüsünip masağan. Eskertip koymaysın ba? Jaqsı jata ber, Timol. Uf. Балам, но біздің жаңа үйіміз. Қалай? Тағы да мектеп ауыстыратын болдым ба? Осы мен 6-шы рет ауыстырып отырмын ғой. Ештеңе етпейді. Мен мектеп бітіргенше бар ғой, 8 рет ауыстырған мектепті. Мен 3-сін оқимын ғой. Туу балам, қойшы. Есесіне сен күшті мектепке барасың. Жаңа достар табасың өзіңе. Мен мына мектебімде әлі ешкіммен танысып үлгермедім ғой. Туу балам, қойшы енді. Келші екеміз келісіп алайық. Сен мына бөлмеден ешқайда шықпай отыра тұршы, иә? Көрсет, ұрсатын болады. Неге? Мен менің өзім бүйірде әрең жүрмін. Ал сені кейін таныстырам, жарай ма? Жарайды. Кел. Шонымен. Қолыммен алтам. Иә, қалай? Мама? О. Мынау деген шынымен үй ма? Мынау біздің мектептен де үлкен ғой. Иә, енді бұл біздің үйіміз. Мә, тыныш. Мен барып сыртқа шығып келейін, ә? Жарай, тыныш отыр. Е, аман! Тоқылдақ!
Сәке, сабыр, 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 сабыр. Еркек басымен тоқылдағынға ие алмайсың ба? Сен мені тоқылдақ деп қысқа теңеп тұрсың ба? Ие алмайсың ба еркек басымен тоқылдағанға? Мен сөзімді түсінбей жатырмын. Тіл байлығым жетпесе қағазға жазып бер, өзім оқып аламын. Мен саған айттым ғой, менде табиғи рефлекс түрмеден қалып кеткен. Егер де адам маған жүгіріп келетсе, мен ұрып ұйықтатамын. Қа дәлелдеп беремін. Жүгірш. Жоқ. Кешегі жетеді маған. Жетеді. Кешегі үшін ренжімес дедім ғой мен саған. Сонда адамдар сен күшті көрсетедің Груша деп ойлайсың ба? А? Кешірімді бұлай сұрамайды. Сека, кешірімді бұлай сұрамайды. Қалай сұрайды енді? Аман. Қайдала, қайдала, қайдала. Аман. Мырза. Қайдала, қайдала. Мырза. Сізге алғысымыз шексіз. Бізге үй беріп, паналаттыңыз. Ризамыз. Ризамыз. Жарайды. Енді... Енді? Қайталанса... Қайталанса? Өзім... Өзім? Үйден... Үйден? Кетем. Кетем. Е, аман, кешірдің ба? Ойланам. Жүре доги, қолу кезі. Стоп, сүрілді. Қыздар, келесі сақнаға актерларын дайындай беріндер. Қалай болады, бәрі сәтті ма? Сәтті болмай тұрсал. Неге? Бізге бір актер түсу керек болған. Жақындағанда түспейін деп қырсығып, орнына басқа актер іздеу керек болып жатыр. Қандай актер керек? Ірі денелі. Мен жоқ. Мен сияқты емес, бандитке ұқсайтын. Е, ондай жоқ. А, бар, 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 бар. Бандит бар. Бандитке ұқсайтын актер бар. Кім? Әне. Өзіне қарап тұр. Аман, еркек емес екесің. Кешірім сұрап едім ғой. Шығуға ұялып жатқан шығар, өздерің кіріп сөйлесіп көріңдер. Өзім сөйлесейік онда. Не ғой? Рөлге келеді. Бандитке ұқсайды. Болды, қазір. Қанат, бері кел. Ішке барды. Аты кім еді? Сека, Серік. Сека деме, Серік те. Киноға түсесің, жұлдыз боласың деп шақырып ішпір. Жарайды. Қыздар, актерларың не болды, дайын ба? Merci beaucoup. Je vous suis éternellement reconnaissant pour les coups me portés. Жора. Адам деген таң атқанда су ішеді. Сіз тіпті қатты кетіпсіз. Байқаймын, жағдайыңыз жаман емес, иә? Бұл мен үшін су сияқты кетеді. Қойманың кілін қайдан тауып ала бересіз? Қанша тығып қойсам да. Мен ішімдікті іздемеймін. Ішімдік мені өз іздеп тауып ала береді. Тура кеңіздің үйінде жүргендейсіз. Адам деген ең болмаса рұқсат сұрамай ма? Мынау сізге даяш емес. Жәке, Жанна ханым, жоқ, ішпейсіз. Мен сізге айттым ғой, арақ ішпейсіз деп. Сосын әлдеқандай болып, неме халат киіп алғансыз, а? Тоқтаңыз мынау. Мынау Аманның халаты ғой. Сіздің есіңіз дұрыс па? Уайымдамаңыз. Мен жуынып барып кидім. Мүлдем біздің затымызға тиісуші болмаңыз. Не деген сұмдық ба? Мынау не масқара? Менің аяқ киімде неңіз бар сіздің? Ала беріңіз.
Фу, керек емес. Сізден кейін аяқ кімді өртеу керек. Сөзім жоқ. Жәке, Жәке, ішімдікті қалдырып кетіңізші. Жоқ. Жәке, Жанна ханым. Жүріңіз. Майра, серт мүлімесін көрсетіңізші. Тыныштық па не болып қалды? Тыныштық па? Бізге оңыса қатты керек болып тұрады. Шаңғы жібере аласыз ба? Жүріңіз, бөлмесін өңгі. Осыдан столсам, мойынды жұлам. Сіз мұнда күте тұрыңызшы, мен шақырып келейін. Серік! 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 Бөлмесінде жоқ екен. Біреуге шығып кеткен шығар. Жарайды онда, кейінірек келем. Жай-жай. Не болды сонша тарсылдатып? Оны маған емес, аналарға айт. Балам, шыға тұршы. Ама, мына баланың тәрбиесіне көңіл аударсаңшы, а? Үйірмеге апарасың ба? Әйтеуір бір нәрсемен айналысың да, араласып бірге ойнайтын досы да жоқ. Қашан қарасаң телефонын баса алмайды. Шешесіне ұқсаған да. Қалай шешесіне ұқсаған? Аман. Аман деймін. Не болды? Мен уақытым жоқ, жұмыс жасап отырмын. Байқадым. Айдаладан келген адамдарды үйіне кіргізіп, солардың жағдайын жасауға уақыты барды. Маған балаларына уақыт таппайсың ба сонда? Осы балаңа сонша көңіл бөлсең екен, а? Қойша, қойшы деймін. Айқайлама маған. Даусыңды аналарға көтер. Қара бұны. Сенің алдында қазір мен емес Серік отырғанда, ләмем де алмай сүмірейіп отырар едің. Маған ғана әлің жетеді ғой сенің. Жұмыс жасатпайдым оның өзі ма? Енді мүлдем сөйлеме маған. Сен кімсің? Қуаныш па? Ал сен кімсің? Мен Мағжанмын. Сен менің үйімде не істеп жүрсің? Бұл менің үйім, осы жерде тұрамын. Кел екеуміз дос болайық. Жарайды. Бірақ сенің ата-анаң кім? Әкем жоқ. Мамам Майра. Сен сонда Майра тәтенің баласысың ғой, иә? Иә. Жарайды. Ендеше жүріп кеттік, далаға шығып ойнайық. Жоқ. Неге? Мамам маған әзірше ешкімге көрінбе деді. Сен ешкімге айтпайсың ғой? Жарайды. Сені менен басқа ешкім білмейді. Жақсы. Қазір мен сіздерге 5-10 минуттың ішінде өте жылдам және өте жеңіл жолмен. Ой, алғаш сонша ақша тапсаң, үсті видео түсіріп отырасың ба? Не істесем болады? Алина! Иә, тыңдап тұрмын. Қарызға ақша қалай сұрауға болады? Бұл аса қиын емес. Керегіңізді бірден сұраңыз. Ақша керек деп сұрай салу керек пе сонда? Иә, дәл солай.
akşam girip. Ana jet kalay ekin. Hiç kim yok? Ketip qalgan oqşamas. Qalay? Üdüyordu go. Aga, biz hazır asığızbız. Tağı başqa yerde sahnalarımız var. Keşke bosayt çıxar ana kse. Ha, bilmeyim. Üyiniz ademe ekin aga. İçinde bir-iki sahna sürüp alsaq. Ha, yok, bolmaydı. Jo, aqşasın beremiz go. Aqşası da kerek yok. Şın men aytayınşı, mınanday üydi tabu hazır öte qıyın. Qança qalğan suramay qoyayın. Enim, men adal yembek ettim. Kün demedim, tün demedim. Yerim bedim. Sen de adal yembek et. Yuqtama. Mınanday üy sal, sütüp kimden süre ver. Jaqsı bawırım. Sağ olsun. Boldunlar mı, jinaldınlar mı? Kettik, kettik. Sen ne? Sen ne? Ne? Sizden bir nesi sorasam bol mu? Ayda ver. Yat da bolsa aytayınş. Karzga akça bere alasız mı? Velosiped alıp kuryer bolup jumıs istesem ba debim. Üyime kirgizdim. Енді ақшаңды берейін. Одан кейін тағы не сұрайсың? Әзірге еш нәрсе керек емес, сол ақша ғана керек болып тұр ғой. Тағы керек болса сұрап тұрам ғой сізден. Сұрауға қалай ұялмайсың, а? Ұялып тұрмын ғой. Бермейсіз бе? Әрине бермеймін. Жетім көрсең, жебей жүр деп айттым. Тоқта. Жарайды, ақшаңды берейін. Бірақ бір шартым бар. Айта беріңіз. Арақ ішуді қойдыра аласың ба? Жаннақ, тәуіпке ұқсап тұрмын ба мен? Шынымен айтып тұрмын. Жораға арақ ішуді қойдыра аласың ба деймін. Жораға дейсіз ба? Қойдырамыз ба? Жора арақ ішкенін тоқтатса, сол велосипедіңді өзім барып сатып аламын. Onda ben kursumda bastaya vereyim, arka koyduradım. Bırak karızga. Bera bir kaytarız. Rahmet. Şalabay adamın arka. Gittim ana nükörlerin. Kanda nükör? Ötürk jındı bulmuş. Не болды? Таң атпай тоқылдап. Сенің есігіңді тоқылдатқан мен емес, Майра, біле білсең. Мен сенен адам құсап, кешірім сұрадым ғой. Өткеннен мен рефлексі деп. Не болды соншама ренжіп? Өзінше болмаш, ренжісен одан ар. Мектепте бірінші атаман едім. Ne böyle oldu? Алина! Я? Тыңдап тұрмын. Ризамын ғой саған, Алина. Айтқанды екіткізбейсің ғой сен. Осы үйдегілерге жүз рет айтшы, естімейді. Әді істей ма? Кешіріңіз, сұрағыңызды қайталаңыз. Әй, жаным бар. Даусың қарашы, тұнық қойшы. Бұйырса, осы тірлікті бітіргеннен кейін, Алина. Өзіңмен бір кездесіп, шай ішіп. Жаңа велосипеді мен қыдыртпайын ба сені? Алдын отырғыз қоямын. Мен білсем, сіз велосипед алғыңыз келіп жүрген сияқты. Міне ғой, айтқызбай түсініп тұр. Осындай қатын керек маған, Алина. Жораны қарағын қойдырсам. Алина, маған көмектесесің ба?
Әрине көмектесем. Тапқан сияқты. Мама, ау, на орамалмы сіз сұраған? А, иә, рахмет бала. Мағжан, келші, отыр, сөйлесейік. Балам, біз бәрін сен үшін істейміз. Ұрсақ та, айқайласақ та, сен жақсы болса екен дейміз. Болашағыңды ойлап айтамыз. Мағжан, сен мені тыңдап тұрсың ба? А, иә. Менде бір жақсы ой бар. Бүгін екеуміз жиналып, бір үйірмені көріп қайтайық, жарай ма? Жоқ, мен досым күтіп қалды, екеуміз кездесеміз деп едік. Ол қандай дос? Үйде ме? Иә, бірақ ол сіздерге айтпасын деген. Жарайды, мен кеттім. Мен неге сен туралы ойлай берем, ойлай берем. Ай, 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 сен туралы ойлай берем, жаным. Ай, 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 сен туралы. Әй, Тора? Мен сен қызбен сөйлесіп отырма десем, стаканға ән айтып отырған десем. Не істеп отырсың? Демалып отырсың. Демала бересің ба, Жора? Қойсай болды. Шетін заман емес қой қазір. Маған ақыл айтпаған еді, сен қалып едің. Жаным, ашығаннан кейін айтып тұрмын, Жора. Мен айтпасам кім айтады? Не болды? Айтпақша. Осы үйдің құпиясын естідің ба? Қандай құпия? Бұрын осы үйде Алина деген қыз тұрған екен. Жасы, түрі бәрі саған келеді. Осылай ішіп отырған ба? Артынан бір жігіттер келіп өлтіріп кеткен ба? Осының кесір бәрі. Сен мені өйтіп қорқытпай қой. Мен саған бала емеспін. Бардағы Мағжанды қорқытты. Жәрі, мені кіше ескерту ғой үшін. Ма! Ма! Ана ағаш жаққа қарай кетті. Мағжан? Таптым. Бала? Ау. Сен істеп тұрсың? Досыңмен ойнап жатқанбыз. Досың қайда, ешкім жоқ қой. Ол ешкім айтпасын деді. Балам, қорқытпашы мені. Жүр үйге кірейік. Біз ойнап жатырмыз. Жоқ, үйге кіреміз. Бекер келді. Әй, зәремді алдың ғой. Даусын шығарып сөйлеп келмейсің бе? Мен саған айттым ғой, бұл жерге келе берме деп. Мұнда Алинаның елесі бар. Қойшы ей, қайдағы елес? Қайдағы Алина? Тыңдап тұрмын. Шын айтам, өз көзімен көрдім. Нені? Мағжан қалай елеспен сөйлескенін көрдім деймін. Тез арада психологқа көрсету керек. Психологқа сені көрсету керек. Болмайтын нәрсеге күйіп пісіп жүресің ғой. Аман,
Бір рет болсын сөзіме мән беріп тыңдашы өтініш. Ұлымыз кейінгі кезде бір досы туралы айтып жүр. Ол қандай дос десем, ол туралы ешкімге айтуға болмайды деп, ақылға қонбайтын бірдемелерді айтып кетеді. Өз өзімен күліп сөйлеседі. Елесе мен не ол онда? Ей, маған неге ертерек айтпағансың, Тимур? Ал енді басқа ойын ойнаймыз. Қандай? Бір-бірімізді көрмеуіміз керек. Кім көреді, сол жеңіледі. Жарайды, бірақ оны қай жерде ойнаймыз? Мағжан! Мағжан, мен сені естімей тұрмын, қайдасың? А, сен бастап кеттің ба? Мағжан! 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 Алдымен пиязымызды күштен өткізіп аламыз. Енді фаршымызға салып, үстінен дәмдеуіштер қосатын боламыз. Кориандр біраз қасық қалады. Осы сен ақ бәрін шөппен емдеп екенсің. Ресе түтіндетіп жағасың. Ресе сақырлатып қайнатасың. Химияға толы. Дәрішкеші осындай табиғи зат ішкен тұрсың. Жарайды, Майра. Мен негізі сенен бір нәрсе сұрайын деп келдім. Байқадың ба осы үйде бір көрінбейтін адам бар сияқты? Бар ғой. Кім ол, байқадың ба? Е? Өзі сенің күйеуің емес па? Өзі үйге тыңдай ма? Жалғыз өзі жұмыс жасайтындай. Не адаммен сөйлеспейді? Сөйлеспесе сөйлеспей қойсын, бізге бәрібір. Біз тұра береміз. Уф, Майра, зәремді ұшырдың ғой. Енді басқа бір нәрсе айтайын деп едім ба? Иә, сен анау күні үйді адыраспанмен аластап едің ғой. Соны қайталашы. Ойбай. Сен жағаны менсінбей тұр едің ғой, ә? Біресе шөпті өртейсің, біресе жағасың деп. Не болды? Бір рет істей салшы енді. Жоқ, ол шөп бітіп қалды. Жасамасаң жасамайық қой. Бір көмек сұрап едік, өзінше болып қалды ғой бұлар. Майра, саған бар ғой. Осынсың бар. Барш, мен ішпеймін деп айттым ғой саған. Жоқ. Тұр, сенің былжыраған әңгімені тыңдап отыратын жағдайым жоқ, барш. Майра, менің айтайын дегенім басқа. Төмен қабатта жер төледе бір елес бар сияқты. Мен маған не қыл дейсің, а? Осы сен жаңа екеуін қуайын дедіңдер ғой деймін, а? Жаңа ол да келіп кетті, елесте ма бірдеме. Енді сен келіп тұрсың. Ішіп алған адамның көзінен не болса сол көріне береді. Сені қойшы, анаға не жоқ. Жоқ, мен осы үйде бар ғой. Сөзімді басынан аяғына дейін тыңдайтын адам бар ғой. Ал не істейін, айтшы, не істейін, не істейін? Аласта. Адыраспанмен өткенде үйді будақтатып, түтіндетіп аластадың ғой. Қойшы. Аласта. Сенбесең көрсетемін. Қайда, қайда? Төменгі қабатта дедім, жертөледе. Жертөле? Иә. Ол жерде варенье, салат бар, иә? Қазір тамаққа керек болады. Барсақ барайықшы. Не бар екенін итім жұтсай. Жүр. Қойшы, адамды қорқытып ал. Болшы, жүр. Осы менде аластауға бола ма? Бола береді. Сырым кейде жетеді. Ондай жеңіл желпі елестерге. Болды ма? Кетті ма? Кім? Жаңағы аты кім еді? Алина. Мен Алинамын. Бағана қойын жалғастырайық. Енді сенің кезегің. Басталдым. Кука, қуаныш. Менен басқа біреу бар ма мына жерде? Кука. Мағжан, қасыңдағы бала кім? Білмеймін, ешкім жоқ. Қалай ешкім жоқ? Балам, а? Бәрі дұрыс па? Мағжан! Жоқ. Қалай сонда? Сен бұйырмасын. Мен осы уақытқа не онда ешнәрсе байқамадым. Айна, мен саған бір шындық айтайын. Мына үйді бар ғой, сенің әкең қалай алғанын енді білдім мен. Аман, осыдан біраз жыл бұрын
Бұл үйді бір орыс қатынан тартып алған сияқты. Е, ол орыс қатын кетіп қалса да бұл үйді елесі қалып қойған. Түк түсінбеді. Қандай орыс, кім ол? Атын айтпа. Атын естісе бұрын жетіп келеді. Сен маған сенбей тұрсың ба? Болмаса мына майрадан сұра. Болмаса мамаңнан сұра. Айна, сендер биыл банка жапқан жоқсыңдар ма? Е, Майра қайдағы сұрақты қоя бермеш, мынаның іші толған арақ қой. Шай сұрап жатырмын, не? Ой-ой. Қай жерде? Осы жерде. Аты кім еді? Атын айтпа, атын айтпа. Алина ма? Мен Алинамын, тыңдап тұр. Алина, сен қараңғы жерде не істеп жүрсің? Маған кез келген жер ыңғайлы. Е, мынау елеспен сөйлесіп тұр ғой. Ишим истер дұрыс емес екен. Міне, бұл ешқандай да елес емес, бұл саналы колонка. Аты? Алина. Айта беріңіз, құлағым сізде. Ол сіздің барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Бәсе, бәсе. Барлық адамдарға жауап береді, иә? Бағана Тимур екеуміз келгенде қатты қорықтық, бар ғой бірақ. Тимур бұны беске біледі ғой. Сіздерді алдағысы келген ол. Дұрыста біліп алмайсың ба? Ах, оңбаған. Ах, оңбаған. Мен ақымақ қалғысы келген екен ғой, ә? Көрсетейін мен оған. Кеттік, Алина. Қайда барамыз? Майра, не болды? Болды, болды, бәрі өтті. Бір қарасам, сен біреуді жетелеп келе жатсың. Мен көрген елеске ұқсайды. Жанна, ол елес емес. Ол менің балам. Қандай балам? Үй, таңертеңгісін баламды алып келгем ғой, сендерге айтпай. Бөлмеден шықпай, тыныш отыр, ешкімге көрінбе деген. Мен жоқ кезде шығып кетіпті ғой, соған ыңғайсызданып отырмын. Майра, оны бірден айтпайсың ба басында? Мен Мағжанды психологқа апару керек деп аман мен ұрсысып жүрмін. Аман білсе енді бұны. Мағжанды емес, мені сүйреп апарады психологқа. Көші енді ренжімеші. Е, қайдан білейін сен өйтіп қуатыныңды? Қуат мен емес сен. Жарайды, жарайды, болды, болды. Су әкеп берейін ба? Иә. Сенде қазір. Бәрі дұрыс қой, иә? Иә, су алып келші, Майра. Қазір. Жора, не істеп жатсың? Жолама, Нағыма! Мүлдем жолама! Жора, секірме. Айна! Шаршадым бәрдім! Өмірден шаршадым! Сендерді ренжітсем бар ғой, кешіріңдер! Жора, керісінше сен мені кешір, секірме. Майра! Тыныш! Тыныш, тыныш! Сөйлеме, сөйлеме! Тимур, сен бар ғой, жақсы жігітсің. Жора! Өмірім бар алда сені. Мен өлуім керек. Оны үстіне мені Алина шақырып жатыр. Жора, секірім, сау бол. Жора! Неше күліп тұрсың, адам қайтыс болды ғой. Жора! Жора, сұр! Берге!
Ya hoş çıkıp mı? Ya ya hoş çıkıp. Hoş çıkıp. Düşündüm, düşündüm, ben düşündüm. Keşirimdir. Menemez degen, menemez. Ben olay Bolat'ta boylağan yok. Kazak'tın ballarısında göre düşündüğün çıkarsınlar. Ben olay istedim, megen yok. Mene, mene. O sıkışı koyuz degen adam. Boldum. O sıkışını çürüyemiz ki noğar. Dayındalınız. Yürkoş, yazma maksını. Ögüm. Мен қой айна. Қандай айна? Ту, аға. Кел, кел, кір. Тимурдың жазасын жақсылап бердік, е? Өзінше мені ақылға шақырғысы келе ме? Мені мен ақымақпын ба сонша ма? Тимур неге олай істеді деп ойланып көрмедіңіз ба? Жоқ. Арақты қойдырғысы келетін шығар. Иә, ол да бар. Бірақ негізгі мақсаты сізді жөнге келтіру. Жөнге келтіретіндей мен не істеп қойыппын соншама? А? Өзіме ұнайды. Ешкімге зияным келмесе болды емес пе? Ішем бе, ішпейім бе? Онда шаруасы болмау керек. Сіздің бұрынғы тұрған жеріңізді көрдік. Сол жерге қайтып барғыңыз келе ме? Өзіңіз ойланып көріңізші. Қазір қайда тұрып жатсыз? Өміріңізді өзгертсеңізші. Қысқасы, айтайын дегенім сол аға. Әрі қарай өзіңіз шешерсіз. Тимурға велосипед сыйлапсың ғой. Саған ұнап жүр-ау деймін. Е, онда үйде жүре берсін олар. Мхм. Бұларды осылай алдап сулап қуып шықпаса басқа амал жоқ. Келесі бөлімде. Бұны қазбалай бергеннен ештеңе таппаймыз ба? Тұтатты алға. Бұлай ештеңе шешпесіндер. Үш күн сендерге ақшаны қойып істейсіңдер. Бәстесейік. Жеңілген адам жеңген адамның бір апта бойы тапсырмасын орындайды.